croes Frydew I nawr yng Nghylch y Defed ac Adrian fel un sy'n hen lawr ar ddangos. Ti'n, wel, dwi'n meddwl bod y canlyniad gyda ni, ydw e? Wel, da ni'n cael llawer o gyfle, dwi'n gweithio chi. O'n i'n deitha chi yn gynnar y bore yma bod Tom yn brofiad a bod o'n brofadol ei waith, so mae'n gwybod beth mae eisiau, dydy. A fel ydych chi'n gweld, mae yn chwilio am Bon Cymffon, a Bon Cymffon sy'n cario brastar ac yn profi chi beth di lefel y brastar. So, yndi, mae o'n mynd am brastar a mae eisiau beth efo Cymffon drom iawn. So, dwi'n licio sdeil o. Mae'n benderfynol, mae'n gwybod beth mae eisiau. Mae'n symud ymlaen. Diolch yn mae chwarae nag dim, mae'n neud I waith. Yn dal i brofiad heddiw. Suffolk croes Sifiot Miwl sydd wedi ennill a nawr mae'r beirniad yn chwilio am y gil wobr. Mae'r Suffolks, mae o'n handlio draw o fanna yn nawr yn edrych yn bar da iawn I fi ac yn cario Cymffon na. Tynnu ymlaen at yma, dwi'n yn gweld y para canol na yn paru bod o'n hwnna sy'n chi. Dwi'n mynd yn ôl i'r Suffolk, dwi'n meddwl eitho chi. Ti'n cytuno me fanwy? Ie, ni yn mynd I weithio ti fyna, Meinir. Mae'n braf o beth bod y rail wobr yn cael cyfle wedyn I ddod ymlaen. A mae hyn wedi digwydd I ni 2 o weithiau. I ni wedi mynd ar gil wobr 2 waith ac ennill ail. Wobr y diwrnod cyntaf. Ti'n deall beth wedi eisiau weid? Mae'r rail wobr gallu mynd mlaen a mae yna gyfle iddo fe wedyn I fynd ar gil wobr. A werth yw I Peter byth I galoni yma os yna cyfle. Nage, a I ni wedi gwneud hynna 2 waith yma. A mae e'n anodd I gredu bod ti'n gallu mynd mlaen a cipio'r gil wobr yna. Ond mae e'n digwydd yn aml iawn. Wel, y llongyfarchiadau, mae'r gil wobr wedi newydd gael I gyhoeddi nawr ar gyfer dron y croes Frydew. Mae hwnna yn mynd I Elfed a Kate Hovers and Jones. Ond y pencampwr fan hyn yw Daniel German o Rhyw Brongelli Llanidloes. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw a nawr mynd draw I gael sgwrs sydyn iawn gyda nhw wrth bod y beirniad hefyd yn cyflwyno'r gwobre. A dyma chi bar sydd yn gwenu i'w gilydd i'r dim. Wedi cael ei trimio'n dda. A mae'r hebannau nawr yn cael ei rhoi ar eu cefnau nhw yn ychwanegu at y cyfan. Llongyfarchiadau mowr iawn. Thank you very much. Well, did you expect that? That was pretty quick. Yeah, that was very good. That was first time showing here as well. First time when you started at the top? Yeah. So we got another pair coming in after in the championships. So we'll see how we go. Well, you'll never forget this fair. No, it's been very good. What's so special about this winter fair for you? First time we've started showing lambs and we've had 2 first prizes in the 2 classes we've entered. So. And a champion. And a champion, so can't get much better than that. No, well, good luck to you later on. Thank you. Diolch.